Hello, hello, hello. Nabonchauvin janpha. Kipa umin, ila sau jong adan um tai na, tujan chu. Jan lha sangin na. Chule tu jingkah sangin, anom cheh cheh in. Ikikhop u jong, Pathen Lhagao Theng in eipol cheh cheh uvin. Ahung nom tou tou in. Ahung nom mong mong teng tah le kikhen diu dan ahi. Hijeh chun phat hi hom thong mama jingin. Chule la ngaitah in sahpeh u, ngainu chunga jong kipa thu isei uvin. Hithei tabe hen lang, umna lai u hen lang, la ikikhop jat in la hin sa le na, jong deisah aum lheh jengin chule, campers ho lah a jong la sa thei um vale na, special number ikithum ji diu ahi. Kipa um lheh jengin Pathen in eilungset uvin tuni lha jong athu ngaikha thei kit dingin um uvin Pathen thangvah in um hen lang. Tu jingkah chun Pathen ngailutna thu in asei tauvin na cross chanchin. Hile, hoitah in ngai uvin lang nabonchauvin o. Hoitah in kei nin ve tau. Thuseinu nakithopina thei pen u chu kei hoitah a nei vet uva hile na. Chun, ken jong hoitah a, lunglut tah a kasei thei ding. Nachamet mon uva, nakihoulim uva le, distraction aum jin na. Hijeh chun Pathen Lhagao Theng in eipol theina diuvin lunglut tah a, taona puma ana ngaikha dingin jong kahin tem uvin ahi. Chule loi ho jong, lungthim a taona neimanpeh diu kangaicha mama jeng kei jong, kahing pon kalhasam in. Kathusei ho hi joule nanghon, naote hon phatchomna nanei lou kha diu kati acha mama jeng, phatchomna nanei lou le kahung lou hi kana lou hi na. Hijeh a chu, tujan jong Pathen thu ina ngailhah kit diu, ithupi diu chu, michonse ho ngailupa, ahiloule michonse ho ngaidampa, Jesu chu kamu nom e. Chuchu ina sei diu ahi. Ale, Bible chang kadei tah khat. Hiche kasimdoh jeh a lungmonna kanei Bible chang khat sim kate. Luke bung 5 chang 12. Luke bung 5 chang 32 kati na. Michonphate kouva hung kahipoi, alungheina dinguva michonsete kouva hung choh kahibouve ati. Michonphate kouva hung kahipoi, alungheina dinguva michonsete kouva hung choh kahibouve ati. Gangte pao a iti kisei a? Khat in nasim diu ham? Namu uva? Luke 5:32. Hin sim uvo khat penpen in. Kei seh seh ning an sei jin. Tuni la isei khom diu ahi. Hin sim uvo khat in. Hung ding tauvin lang. Migiloute, midiktakte sama hung kahipoi, ti chu na. Michonpha ho kouva hung kahipoi, ti chu na. Alungheina diuva chonsete kouva hung kahi, ati chu na. Pathen thangvah in um hen lang. Kei kachonse jeh ahi na, hiche Bible chang kasimdoh ji teng le kalung amon amon ji. Ajeh chu Pathen in michonpha seh seh akou ding hile kei vang kalhin lou chu na. Tunia hilai a tou ho jouse jong hi michonpha Jesu Christa in michonpha seh seh akou ding hile lhing dinga nakigel uva? Kei vang kalhing e ti sese khut tung ute, lhing kisa sese. Ilhin lou jeh uva chu Jesu Christan alhing lou ho, chonse ho kouva hung kahi ati na. Tu jingkah in jong Pathen ngailutna thu ina sim tauvin. Michonse, achonse penpen pa, thi dinga thupeh um pa chun, Jesu nagam nalhun tengle neihe jing ta o, atia chu Jesu Christa chu lunghang lou chu ona. Phat hiti chan kapeh a kisih lou a ibola nathi ding kona chu kisih nahim ati lou chu o. Ahivang Jesu Christa in ipi asei a? Akipah dan dan chu. Tahbeh beh a kaseipeh nahi, kangaidam tai, na. Pa laltouna anga katou tengle kahet ding nahi, van gam a chu iumkhom ding ahi, ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia jong naote ho, hiche pa chun kasei tah chu, amasanga hin chonphatna thilbol ding khat jong anei lou, chonphat jeh a amu hing hiti le khatcha fail ahitai na. Ahivang achonset jeh tah Tah chu Jesu Christa in achonsetna amu chun alungset behseh in, angailu behseh in na. Ngaidam athum thum a chu ajah man lou chu angaidam jeng hi chu. Tunia jong nang le kei jong mi chonse ihi a. He Pa, nei ngaidam in iti chu Jesu Christa dinga iche khel a chu ngainom thil dang umlou ahi na. Hijeh chun tunia hi, ka thusei ana ngaisa ho chun nahet diu ahitan. Hijongle khangdong ho dinga poimo kasah mama. Nicky Cruz thusim sei diu. Nahet kha tam a? Het kha nailou. Okay, apha jeng e, nahet kha lou lai u le na. Athah beh hi ding ahin nangho dingin. Ale, abang le na kingaisih jiu va? Ka vaicha behseh e nati jiu va? Na kingaisih jiu chu na. Abang kom le iti tia na. Na kiphin nikho mong tam ding ahi. Ahivang hiche pa Nicky Cruz hi na, Puerto Rico a hi peng ahi chu o. Hichea chu New York khopi a hung khanglen, hitia chu hinkho ahin man ahi. Ama hi, ngaitao, thusim ngainom umtah kasei ding. Ama hi, anu hi, apa hin anu apa hi Pathen houlou na. Pathen tahsan lou, doi hou, Satan hou, ahi lhon e o. Hichea chun, ama hin, a ucha atam atam, ucha 18 tah ahiu chu o. Pasal 17 hi va numei khat hi chu na. Ucha 18 ahi, atam atam ahi. Ale hichea hin, ama hin kingaito ji chu, ibola hi kanu hin hibang lom lom a hi eivet da ahi di o, ti ji chu na, ahetthem lou chu. Ajeh chu tunia hi nanu napa teu na ngailut u hilou ham na. Inu le ipan, inu le pan ingailut pen chu ichate hi chu. Ahivang Nicky Cruz chu na, anun avet ta tan tan chu ahetthem lou chu. Ibola Pathen in hitobang insunga hin seisah ham? Ibola kanun hibanga eivet da thotho chu kapen nia chu na, lukhap pilou toh eisuhbeh a eitha lou ham? Ibola hibanga genthei thu dinga kanu hin eina vahkhang ham ati ahetthem pon akap kap ji ahi chu. Anu hin ipi bol ham tile na, anu hin avoh ji chu. Avoh ji, asuhgenthei ji a, kacha jong nahipoi, Satan cha nahi. Mi panna bei, mi chavai, mi duhdah lou ti chu akamchanga chu, anu kamchanga chu pot pot ji ahi chu. Ale abang le anun avohna hi ane ho keh ji na. Abang le amit ho pom a, abang le tia chu thisan naisan a chu. Tulai hi kho helou a hi um ji chu, ahung khahdoh teng le thisan ana kai nel nul ji na. Abang le athisan ho chu ana val khah ji chu. Ga ngaito tau, anu hi a, asunga alaigil ga, asunga peng athisan hi ja. Ahivanga anu chun angailut theilou chu ipi jeh hintem nati uva? Ijou le nangin hetthem diu hi o. Aban teng le, anu hin abang le na, insunga hin kot akilkhum ji ati chu. An le tui jong pelou, avoh ji ahi tia chu na, ama hi kap kap mai um ji chu. Anu hin kot akhakhum a vang ahom neocha khat a, "He nu, kadang acha e, kagil akel e," ati jongle anu hin curse abol ji chu na. Agaosap ji chu. Kithidoh tang, panna bei, nang tobang chapang chavai na. Ati jeh a anu hin kamchang phalou lou lhakhum ji a, ama hi kicha ji chu. Ale khatvei hi kum 9 ahi lai a hi ipi ti tam tia le ama hin, kum 9 kahung lhin a hin, khatvei hi kanu hin, ipi ham amaho doi houna a hin kilhaina abol u chu na. Hichea chu numei li hi kamasanga adinsah in na. Hitia chu ajat jat abol chu kei hi kadahdoh ngam tapoi ti chu. Kanu hin namphu in dahdoh in lang amaho chu ven eiti ati chu. Ahivang chapang lunggel a chu katicha val val in. Ajeh chu kamit kaha kavet a ahile kamu ding chu kichat tah hiding ahi ti chu kahe ati chu na. Hijeh chun kahah ngam pon, kamit kasen a le kanu hin namphu in kasam in eibot in achung lang chu eivetsah e ati chu na. Hichea chun kamit ho hitin akeu in na, eivo in ti chun kanu kavet a ahile hiche nupi ho, numei ho chu amit u chu san ampeh jeng, asan jong hitalou, orange color hi ahitai ti chu. Hiche phat in kakap in ahile kanu hi alunghang tai ti chu na, alunghang in, nang hi kachapa nahipoi ti chu na. Imacha panna neilou, Satan cha nahi, nang hi kangailu tapoi na, kakoma konin potmang in ati tai ti chu. Napen nikho chu kagaosap e, nang tobang hi leiset a hung peng lou hile chun phajo dinga eiti e ti chu, chua chu. Kalhase behseh in hiche nia chu. Kanun hiche ni chun a limit a cross tai ti chu na. Kanu hin eitha eitai ti chu. Kalunggel a hi athia kakingaito ta. Kalunggel them dan chun, chapang lunggel a kagel them dan chun, kanu hin chemhem tah khat a ka-op lai tah ahi na. Adoh nai tia chu asut, asut a, kalungchang jouse asut keh tabang kahe tai ti chu. Na kasa behseh in hiche nia kona chu kitha ding kagel tai ti chu. Hichea chun ka in a kachen, khao na, khao kaga lai, ka in mai uva hin, haithei, haikung khat hi aum e ti chu. Haikung a chun kakal in ti chu, abah a chun, khao chu kakhit in, kichop lhah ding, ki-olih ding na, kikhailih ding kati laitah in, anoi langa hin kanaopa hi akap e ti chu. Nikki, please, please, don't do, Nikki, don't do, ati e ti chu na. Kanaopa chu akap in, Nikki, lungset tah in, bol hih beh in, bol hih beh in, ati e ti chu. Hichea chu kakichop lhah got ahitai, kavang Pathen thilgon hinte kanaopa chu ahung in, hichea chu kei jong kakichom lhah in kanao chu kakoi in kachom e ti chu na. Kanu hin kapen a pat a khatvei cha eikoi khapoi ti chu. Kabeng cha jong achop khapoi ti chu. Hichea chun kanaopa chu kakoi in kakap in, inu hi kavetda behseh jeng e, hichan a acha ingailut lou a, ibola chu eina thisah lou ham. Ibola chu eina tha lou ham, ibola, ibanga genthei thoh dinga hi eina vahkhang ham katin kakap tai ti chu na. Hichea kon chun in kadalha tai ti chu. Hichea chun Nicky Cruz, Cruz family, Cruz min put ding ho chu kanom tapoi. Cruz kiti sangin Mitchavaipa kiti a kiminvo ding ho chu kakilhen jo tai ti chu. Hiche nia kon chun kase cheh, kase cheh in ti chun kahinkhoa kaboldoh thil tampi tah, kakisihna ding tampi tah kahin boldoh tai ti chu na. Hichea kon chun kalampi chu thisan ngensen ahitai ti chu. Athusim chu abana chu ipi hung ti tam tile New York a chu hung khanglen a gang leader a hung pang ta chu na. Mi toh kina, mi toh kidal, khamna thei abol u na, thil agu u, hitia chu gang nasatah a ahin phudoh uva, gang leader hung hita chu, amaho gang min chu Mau Mau kiti chu, hiche gang a chu a leader a hung pang ta chu, agin agilou na. Koima chan athoh jou lou hung hita hi. Hichea chun ama hin khatvei hi, hitia chun New York khopi a chun kakhosa in na, kalampi jouse chu thisan ngensen ahitai ti chu. Ajeh chu tol tampi tah kathat e ti chu. Mi tampi tah kathat e ti chu. Ahile, chubanga mi hatpa chu na, nomtah in hinkho kamangin, numei jong nungah jong kadeidei kanei thei, lou jong kaneh, khamna thei jong kabol. Ahivangin, hiche jouse chu kabol chai teng le, ka room neocha khat a kalut teng le, chubanga mi hatpa, chubanga mi na kichatpa chu, kicha in kakithing, kakithing jeng e ti chu. Na. Ga ngaito tau naote ho. Tunia nahinkho man tamtah chun insung boina jeh, insung hahsatna jeh a khamna thei a kipe na. Ahilou le insunga nu le pa kitoh lou jeh a khamna thei bol jong tamtah um da lou hi. Ahilou le ipi ham khat lungnatna jeh a lungmonna ding hol a khamna thei bol. Ahivang nomsa tah banga kilang a guhthim a nahinkho, ahinkho a kinai genthei a lungmonna neilou. Ngah ding nom, ahivang ngah theilou mi tamtah um in a. Nicky Cruz jong chun kahinkho hi kakikhel nom in ahivang alona jeh kahepoi ti chu. Hichea chun jan le ka imut teng le ka room neocha sunga hin kakicha jin kakithing jin. Ipi jeh inem itile jingkah pung 3 na khovah masanga khun mi khat hi kamu ji e ti chu. Na. Ajeh chu aneo laiya, ana gentheina hiche trauma ti diu ham na. Hiche chu um den hiche chun hon abol hi chu. Hichea chu alut teng le hin kanu hi kamu ji e ti chu. Abang le kanu hin kalol ameh tabang hin kahe jin kakichan kakitom jin ti chun. Kicha tah in hinkho kamang ji e ti chu. Ahile hiche hin khatvei hi hung gang thum hi hung kisuto uva kidal u ta chu na. Akidal uva ahile, hichea hin, akidal jing lai uva hin, aloipa khat hi, aman in, amani jong alhai lhon in, ajam lhon in ahile na, ajamna lang lhon a chu mi hi ana pang ahita chu. Mi ho hi na, akinahpi ho chu. Ana pang ahi tia chu, aman jong gal a pat a vet ahile, a shadow, ali chu amu phat na, ajam e ta, aloipa toh kikhen lhon ahi tia chu, ajam to lhon ahile, aloi ho chun, akinahpi ho chun, gang group khat chun ahin dal ta chu na. Hiche phat a Nicky jong na, nasa jam a jam le, aloipa chu akilhonpi ham tia, aloipa chun anung ahin dal ham tia, aga kilunghei le, aloipa chu um talou chu na. Hiche phat a aman jong anung vet ahile, aloipa chu pasal pu sen in ana pom uva, ana vo u ta chu. Hiche phat a ama jong lhaisel a aloipa chu aga hu le, aloi ho dang ho jouse chu jam tau na. Hichea chun aloipa hi meithal a akap uva, hilai hi akap khah u, a-op akap khah u na. Hichea chun kaloipa chu kapom in ka-it behseh jeng in kakap in kaloipa chu iti chun nei dalhah lou ding ahi na. Tulai pa hile bai iti ji lou na, bai nei dalhah lou ding ahi, ipi nati ham ati a, alo alo jing vang a aloipa chu thi ta na. Hichea chu kakhoh se che e ti chu na. Hichea kona chu police hon ahin dal uva jail a hung tang ta chu na. Jail a um nunga hi ipi ti tam tile ama chu gang leader nasa behseh ahi jeh a chu isolate a umsah kit u chu, midang toh umkhom talou na. Achom bile a umsah kit u chu. Hichan geiya chu migilou chu ana hi chu. Tuni hin kingaito leu chun, hichan geiya gilou i um khah uva eiho la. Kiguntatsah khosunga na, jan jongle la sa a, mi mun nung le eu a, mi get ga peh kha i um uva. Umlou na, i um diu katahsan poi. Ahile hiche hin ama jong hi khatvei hi jail a umna hin Pastor khat David Wilkerson kiti pa hi Pennsylvania thinglhang khoa khat a um ahin. Ama hi taona mang mi, Pathen gintah mi hi chu. Ajinu hi nao nei ding kon chakha le na. Ahivanga Life magazine a hi thu asimna hi, magazine asimna a chu Nicky Cruz ho, gang chapang ho, khangdong chapang khangthah ho, hitia gang a kiphut uva tampi tah jail a um uva, Pathen ngailutna hephalou a hinkho aman u chu. Ahin het phat na hi apohnat behseh a chu, akho chu ajinu nao nei ding chu ahin dalhah a, jail a chu Nicky Cruz toh kimuto dinga hung ahi chu. Chua hi, police ho chun, ibola Nicky Cruz koma nache ham, che hih in, keiho jong kache ngam lou, natha ding ahi tiu chu. Ahivang ama hin na, ipi ham, angailut behseh jeh a chu Pathen in ahin sol jong hin tin na, hung ahi ta chu. Hiche hin nikhat hi, mi hi aphu sop sop jeng e ti chu, jail sunga chun na. Ahile chua hin ken jong ipi ti hia katin. Ipi ham, gavet ding kati a le, kadongmanu hin. Na, jail sunga chu dongma nanei kit ta hin. Kadongmanu hin, ai, cho imacha hi ponte. Che ngai poi atin ahile, kei jong kalunghang in kaloinu koma chun na. Kei athunei kahin, ken che ding kati le, che ding hi jeng na, umdan chu. Adongmanu chu ga pho kit chu, chua chu, chuphat le chun kaga chen, kaga ve tai ti chu. Kaga ve na hile, hiche Wilkerson chun, Pastor pa chun thu ana sei e. Athusei chu ipi ham tile, sopite ho, naote ho na. Pathen in nangho jouse khel theina ding thahat anei e ti kajai ati chu. Ahi chuphat chun kalunghang in thip peh in kati, shut up kati e ti chu na. Hiche phat in chupan jong aha sei cheh in, Nicky, vana kona thu kahin poh hi, Jesu Christa nahinkho akhel nom ahi, hiche thu seipeh dinga hi hung kahi e ati ta chu. Hiche phat na chu ama jong kalunghang in shut up, thip peh in kati le, ama pang chu aha sei cheh e ti chu. Hiche phat kalunghang behseh in nasei kit nai le, hilai Paul hi, hilai jail sung hi dama nadalhah lou ding, katha ding ahi kati e ti chu. Ahile hiche pa chu na, akidan dan dan chu agon agong ahi ti chu. Amel chu ivet na hile na, musit a um a um jing kivon dan jong ahet lou ati chu. Kamusit dan dan chu. Ahivanga ipi hansanna anei a chubanga chu hangsan ham kahepoi ti chu. Kakikoh to hon in aman jong a-on sansah in, Nicky, nakingap chan a le eithat in, neithat in ati ati chu. Kill me, na. Hiche chun kei neitha a nakipa ding hile, neithat in ati, ati chu na. Neithat in khoh kasapoi, ahivang katahsa jong hi tan bong bong in lang, ipi ti sei da, peace na, katahsa hi chan pan pan in lang, abong bong in bong sang khat soh in khoh kasapoi, ahivang niki nahet ding khat chu, katahsa natan boh boh abong jouse chun hung peng uvin tin, niki Pathen in nangailui, Jesun nangailui, ati thotho diu ahi. Ajeh chu ngailutna hi natha theilou ahi, ajeh chu Jesu hi kithat theilou, Jesu chu ngailutna ahi, ati, ati chu. Pathen thangvah in umhen lang. Naote ho jouse tunia kadeisah hi, o, nangin jong Jesu nangailui, Mangboi umlou le, Mungboi tah tah chun, Kap tah tah chun, Genpu hi natin na, Mungpu hi natin, Sasang hi jongle chun, Jesu nangailui ti hi tuni hin ja in lang um thim theilou in um le chun kanom ahi na. Nicky Cruz jong chu, hiche pa chun, David Wilkerson chun asei chu, niki neithat in khoh kasapoi. Katahsa ho hi tan bong bong in lang bong sang khat soh in. Ahivangin katahsa chu hoilai mun a pai jongle chun abong jouse chun, niki Jesu nangailui ati thotho ding ahi ati, ati chu. Hiche pa chun kalung ahang behseh in kajam doh tai ati chu. Kapotdoh tai ati chu na. Ahivang hiche pastor pa chun eihin kou in, Nicky, you cannot run away from God. You cannot escape from God, ati chu. Pathen a kona najam mang theilou ding ahi. Nicky, hoilai mun a um jongle chun Jesun nangailui, Jesun naholdoh thotho ding ahi, ati chu. Pathen thangvah in umhen lang. Tuni naote ho, Jesu Christa nangailu nahi na. Hiche chu Nicky Cruz jong chu ipi ti tam tile hapta ni sung for 2 weeks ati chu na. Ka um thim thei tapoi ati chu. Ka imut a hijongle Nicky Jesu nangailui ati chu. Toilet a kache jongle Jesu nangailui. Beri kachep jongle Jesu nangailui. An kaneh jongle Jesu nangailui. Train a kache hoilai mun a ka umna a chu. Hapta ni sung chu ka o kajah sunsun chu Nicky Jesu nangailui ti seh seh ahi ati chu. Kahinkho agenthei dan ati chu. O, tuni hin naote ho jouse jong, Jesu nangailui, nachena chana boi, Jesu nangailui, kachanu, Jesu nangailui, na, kachapa kangailui, kachanu kangailui ti hi. Jan lang um thim theilou in Christan nakou, nakou le kanom in ahi. Nakou, nakou jing lai ahi na. Hiche chun, ale ipi ti tam tile khatvei hi. Anoipa hi Israel kiti khat hi aum in na. Hiche chun, athusei ngai ding chun kache kit tauve ti chun. Hiche chun kaga chen mi 75 jen hi kakipui e ti chun. Ei guard dingin na jail a jong hi. Ale hiche chun kaga lut uva ahile. Hall sunga chun, houin sunga chun mi 2000 vel akikhom e ti chu. Hiche laiya mi 2000 um lah a chu gang 10 le gang ni tabang hi na, 12 gang group chu um ava hi chu. Ga ngaito le chun gang ni seh seh kisutong le kikidal ahi ti chu. Ahivang hiche laiya chu gang group chom chom 12 jen kakikhom khom u ahi ti chu. Hiche phat in, kaloipa hin, kaga lutna hile, chapang khat kum 17 vel mi khat in la asa e ti chu. Microphone hi choi in la asa e ti chu na. Hiche phat chun kei jong chapang nu chu kaga chen, kachon sang kei in kaberi chep chu na. Kaberi chep chu kalan hin boi chep in na. Chep in, you will feel better kati e ti chu. Ale chapang nu chu akicha behseh in a mic chu asep lhai in ajam tai ti chu. Hiche phat chu mi chu eu lha jeng, kei chu kakipa, kakipa, Pastor pa David Wilkerson kiti pa hin a control jou lou e tai kati e ti chu. Chujou a chun Pastor pa chu thip chet jeng tai ti chu. Hiche hin ipi agel dem chomkhat jouvin Pastor pa chun microphone chu ahin kilah kit in, Mau Mau group ti chu na, Mau Mau gang kati ta chu na. Koi gang ham? Nicky Cruz gang ho chu na. Nangho a konin mi nga hung pot uvin lang offering hin toh uvin ati e ti chu na. Hiche phat in kidang kasa e ti chu. Hiche pa hi koi hi a, gang ho chu, mi gucha ho chu sum dong dinga, offering dong dinga chu akou ham kati ahi chu. Hiche phat chun kei jong kathang atom in, keiho hi thilpha bol theilou dinga nei ngaito ham kati tai ati chu na. Hiche phat chun tholom chu kalai in kaloi ho koma dong uvin hoitah a idon diu ahi. Hiche pa hin eiho hi thilpha bol theilou dinga eingaito ahi kati tai ati chu. Hiche chun offering kan don tan, kan don u le. Mi khat hi alen alen khat na, asan asan, ahat ahat khat hi um e ati chu. Hiche pa chun, a purse hi ahin ladoh in, $20 anei kamu e ati chu na. Kamu in, ahivang chun dollar khat seh seh hi ahin ladoh in, ahin koi e ati chu. Ken jong, hiti hin kabol ati chu na. No, hithei lou ding ahi na. Hiche nung koi in lang $20 hin koi in kati ati chu. Ahile hiche phat in hiche pa chun, "You cannot tell me what to do. Only God can tell me," kati e, ati e ati chu na. Hiche milen pa chun Nicky Cruz koma, "Nangin imacha kabol ding neiseipeh lou ding ahi. Pathen seh seh in ipi kabol ding eiseipeh ding ahi," ati ati chu. Hiche phat in Nicky Cruz chun ipi asei. Pathen chu vana um in chunglanga um ahi. Kei leiset a um kahin, kathu naman louva nei thei lou ding kati phat in, kagih a hi akicha tai. Hitichun kicha behseh in kithing chung chung chun a purse pum in a wallet pum chun ahin koi tai ti chu na. Hichea pat chun mi tampi tah chun a wallet pum pum in offering chu ahin koi tauve ti chu na. Hichea chun kaloi hon sum tampi tah kidong doh chu apha mai hon kilah ute ati e ti chu. Ken jong, hithei lou ding ahi. Eiho hi thilpha bol thei lou a ingaito in, hoitah kitup tah kei cha pastor pa hi ipi ding katin, kaga pe tauve ti chu. Hichea chu kalungthim a kakipah dan dan chu kahinkhoa thilpha khatvei kabolna ahi ti chu. Na. Kahinkho sunga thilse ngen, thilse ngen kabol hin, chuni khu chu thilpha kabol masat pen ahi. Guhthim a kakipah dan dan chu ti chu. Tuni hin, ipi ti sei ding ham, addict ho tah tah, khamna thei bol tah tah, chonse pen in jong na, thilpha bol ding hi kinom chu, eivang eima a hi kijou lou ahi. Guhthim a nangho jong na thilpha lou bol ho, eilou a le na umchan phalou ho hi, ngahna mama nanom diu chu na. Ahivang nahatna uva najou lou chu, Pathen a pan lou le kijou lou ahi na. Hichea chun, ahile ama hin, hiche phat chun, miho chu kidal dinga kikouvin kalunghang in kachedoh in, tunia koimacha kina thei lou ding. Ibonchauva hiche pa thusei hi ingai ding kati tai ati chu. Hiche phat in pastor pa chu ahung dingdoh in, thusei in katin kakou tai ati chu. Hoitah in anung langa katou in kangai tai ati chu. Aman aseina a, chubang a kagitlou vang chu innocent kahi e ati chu. Ajeh chu Jesu Christa chanchin kiti mong mong kana het kha lou ati chu. Koi ahi jong kahet lou ati chu. Hiche nia chun pastor pa chu ahung dingdoh in, O Jesu Christa ngailut dan thu ahin sei tai ati chu. Minute 7 seh seh asei ati chu na. Hiche minute 7 asei a chun ipi asei em tile, Jesu Christa chonsetna neilou, kivatop cheh chun ana, Rome sepai hon avoh uva, achil aset khum uva, linglukhuh akhuhpeh uva. Itih tah le hung kile thu dem tia hi kalungthim a kangaito ahi ati chu. Ajeh chu ama chun min ipi ham khat abol a jong ama kile thu pai pai jeng chu. Hitobang dinga chu ngaito a, itih tah le athusim a chun Jesu Christa chu ahung kile thu dem ati chu. Ahivang kile thu lou hila, thina chan geiya thoh a, amelma ho, asugenthei ho, agimbol ho, angaidam chu na. Kidang kasa behseh jing kalungthim chu ana ahi ati chu. Hichea chun kalungthim a hung kilang chu, o, hitobanga michonse ho adinga sugenthei a, avoh a, linglukhuh khuh ho, Hepa, ngaidam in na. Athilbol u ahepouve ati chu. Kalungthim sunga hin, o, hichan geiya avoh ho jong angaidam ahile, Nicky Cruz jong angaidam thei ahi ti kalungthim a hung tai ti chu Pathen thangvah in. Naote ho, loupi kasa mama jeng in. Nicky Cruz chun akhatveina a Jesu Christa thu ajah chun alungthim hi atungkhai na. Tua hi vahchoi la sao chun, Handampu le Jesu, chonsete dia nahung akidang e, ti chu na. Hethem hileu, Christa khetbeh ponte, nang ngaidam in, ngaidam in, ti chu na. Tunia jong hi naote hon Christa ngailutna thu ihetthem lou jeh uva na, nu le pa thu jong ingai lou u, houin kai jong ithaset u, Bible sim jong ithaset u. Ahivangin Pathen in nathase e, nahetthem poi tin donlou in eikhol pouve na. Nikki cross koma chu pastor pa chun, Nikki, Pathen a kona najam mang thei lou ding ahi. Jam mang ding kikon lang hoilai mun a che jong le chun, Pathen in Nikki nangailu e ati thotho ding ahi ti chu na. Tunia jong naote ho, Pathen a konin ijat chan in gammang ta jong le chun na, Jesu Christa nanung ajui le, ajui le a kachai ti tah le, nahung kile dem tia nanga jing ngai ahi. Oh. Hiche chun, Nikki cross u alungthim hi nasatah a Pathen in thu ahin sei ta chu. Oh, hitabanga michonse ngaidampa na, angeiphe benga achilset khuma ling lukhuh khuh ho chu, Hepa, abol u ahet lou hi ngaidam in ati thei le, kei jong Nikki cross jong eingaidam thei ding ati. Ahivanga chu kipasal sah na, akha ape a mi het dinga chu kipasal sah chu. Hiche chun pastor pa hin taona man dinga akou jing a Nikki nom lou chu na. Hiche chun aloipa chu ache tai ti chu. Aloipa chu ache gon ahile aman jong Nikki, aloipa jah a ve, iloipa jong eini jeh a thi lou ham. Hiche chu naphatsan a hiche pa thusei mun natahsan ding ham kati e ti chu na. Ahivang aloipa chu akap in Nikki, che lou thei kahi poi, tao lou thei kahi poi, kilhan lou thei kahi poi, ajeh chu na, kalungthim pumpi Christa dingin kape tai, ati e, chu Pathen thangvah in umhen lang. Hiche chun kaloipa toh adongmanu chu amalanga altar call abolna chun akilhan hon in, kavet a le kaloi ho jouse chu adilsu uvin akap soh kei tai, ati chu. Mi gilou tahtah, abuse victim ho, anu, apa ngel ngel in jong asuhset jeh a tolthat a hung ho na. Ahilou le a uncle in asuhset, ahilou le tolthat mi gilou ngen se chu adilsu uva hung kap kamu chun kidang kasai chu. Kichat mana kap hita louvin, oh, alungthim sung uva Christa ngailutna jal a kap ahiu chu kahetai ti chu. Ahivang kakipasal sah in katouna chunga chun katou in kamitlhi chu lungchang chu jeng tai ti chu na. Ahivang kakipasal sah in kakeng in hitin tol chu kachon in distract kahi theina ding kakeng chu tol a hin kathai, kathai jeng e ti chu. Ahivang kaloi ho jouse akah a kilhan phat chun kei jong kilhan lou thei kahi tapoi ti chu na. Kakilhan got lai tah chun thakhat put in kichatna hi kanei tai ti chu. Thil khat hi kakichat tijatna lentah hi kanei tai ti chu. Hiche tijatna chu kapalgal kai poupou a le nom kasah ding, Pathen a hinna kanei ding ahi ti chu na kakihet in ahivang kajou poi ti chu na. Hiche chu koi ham tile kanu hi kamu kit tai ti chu. Kanu mel hi kamun, kanu hi kalol a meh a na. Eihan khum a eivoh lai kanu mel chu kamu tai ti chu, chuphat in kakap in, kahai thei tapoi ti chu, chuphat in kakap in. Jesu, koi nahi kahepoi, kati e ti chu na. Tao ding dan jong ahet lou chu o, nangho tabang chu na. Tu jingkah itao uva koimacha itao ding lou chu, i-o kija lou chu na. Ahivang koi bol lou chu na. Nikki jong chu tao ding dan ahet lou chu, Jesu koi ham ahet lou chu na. Hichea chu tao a, O Jesu, koi nahi kahepoi. Na. Ipi ti tao a. Hichepa hin neingailu e, Jesu nangailu e, atin, ahivang ken vang nang kangailu poi na. Hijongle, na. Kanun eina phatsan a, kanun tha ding eigot a, genthei tah a eina bol a, eina pampai banga, eina nol banga hi nangin jong neinol ding ham ti katija e, kati e, ti chu na Pathen koma chu. Anat ding dan a chu na, anun hichan gei a ana genthei, ana suhgenthei na chu, alet chan gei a chu asuhmil talou chu nasa. Hiche chu alungthim a, Pathen nai ding agot laitah chu Satan in na ahin toh a, anu mel a chun kilang a na. Hichea chun, kanun eina nol a, eina suhgenthei banga Jesu nangin jong neisuhgenthei kit ding ham ti kakicha e. Ahivang hiche laiya pastor pa thusei pa kona Jesu nangailu e tin, neikithopi katin kakap tai, ati chu na. Hiche phat chun, Jesu kasei chu na. Hiche pan asei bang bang a hin nei ngailut mong mong hinam katin Jesu Christa chu kadong tai ti chu na. Pathen hiche pan na ngailu e, ati bang a ko tah tah a nei ngailut mong mong hinam kati tai ti chu. Hiche phat chun aboruak ti ding ham na, ahung kikhel tai ti chu. A situation chu ahung kikhel in, ipi ham, van lam a hitia ei kitom sang a hitia blanket kha ei kisilpi a hitia ei kikoi tabang in, van in ei pom a, ei koi a, ei keichop tabang in kahet, kalung among tai, ti chu Pathen thangvah in umhen. Hichea chun, abul langa kaseina, ibola kanun hibanga hi navet ta ham. Ibola meichang leng le, meite chu guju banga meichang a leng le le laiya chu New York khopi a kakisuhchat vai a, mi katha a, police hon eidal le le a, meithal a eikap lai uva chu ibola kache lou ham. Ibola kanun kapen a chu eina tha lou ham, tunin kahetai ti chu. Ipi jeh ham itile Jesu Christa kin bol dinga Pathen in eina mudoh ahi, ti chu Pathen thangvah in umhen. Tunin jong naote ho, nahinkho chesa chu itobang in chonset lang na, itobang insung phamo, number 4 bol insung, drug addict insung, ju don insung, ahiloule insung chavai tah a konin hung pengdoh jongle chun, nanga kona na insung Pathen in nakikhelsah nom ahi, Pathen thangvah in umhen. Nicky Cruz in asei chu, Pathen jal in ka insung ahung kikhel in, ka u te ka sopi mi 13 chu Pathen a dingin pastor ahitauve ti chu Pathen thangvah in umhen. Satan houna, doichoi insunga pat a minister 14 ka um u chu. Hiche jeh a chu Satan in kaneo laiya chu kanu mangcha eina tha gon a eina jo lou ahi ti chu. Sapsetna insung chu kei jal in phattheiboh insung a achang tai ti chu. Tuni Nicky Cruz sanga na dinmun phajo lou. Nicky Cruz sanga nanu na ngailut hilou, napa na ngailut hilou na. Nicky Cruz sanga i dinmun u ha hoi a hoi jo e, Pathen in na ngailut u hi naote ho, na hinkho Pathen in ape ve na. Tunin hilai a kahung jong hi, kei vang a thona kakilungle sang thi jeng kanom ahi. Pathen koma kakilhana chu Pakai, hiche lai a kache a, kachate hon kikhelna neilou le, na thusei hi kangah ding kati chu. Pathen koma kakilhan hi na, Pakai nei manchah lou a, naote hon kikhelna neilou a, alungthim u hi nangin nasuhjun lou le, kathusei hi kangah ding, koima cha nei kouna kache lou ding kati. Hijeh chun tuni hin, Nicky Cruz in na, hitia hi asei chu. Pathen akimu a chu na. Ka experience u hitia hi kasei ding ahi ti chu. Hoitah in na ngai un lang. Operation emergency room a hin katahsa hi tollut in aum e ti chu na. Tollut a um in kavet jing lai in katahsa hi operating table a chun akikoi e ti chu na. Hichea chun light ahung vah sel in kamit chu athim ko kamu tapoi ti chu. Ahivang mi khat na bu bang bang a bang khat mi khat ahung e ti chu. Ahung in katahsa chu a-at hom e ti chu na. Ka op lai tah hi a-at in. Kalungchang chu hitin akaldoh in alai e ti chu. Kalungchang chu kavet a le aphu det det jeng e ti chu. Hichea chun hiche mipa chun thu ipi ham khat asei in hichea chun ka heart chu na, kalungchang chu akis e ti chu. Akis in chujouvin katahsa chun anung koidoh in hiti chun asunami nei le kahung khangloh e ti chu na. Kahung khangloh le mithah kahitai. I am a new creation nati chu Pathen thangvah in umhen lang. Tunia nalungchang nen nen u chu Christan alahdoh nom a lungchang thah napeh nom ahi. O naote ho. Itobang in chonse jongle chun Pathen in eingaidam jou taponte ti umlou ahi. Pathen ngailutna hi doubt bol kha nate o. Pathen, Pastor Bergson a chun aseina. Pathen in kachonse be tan, eingaidam jou ponte nati a, Pathen lungnatna nasei kha ding ahi ti chu. Ajeh chu mi chonse pen pen jong ngaidam dinga van loupina jouse dalha chu. Aloupina jouse asuhlhah a na, asagoh a leiset a hung pengpa chu ijat gei a na ngailutna na dal le le a, iti tah le na hinkho chu na kisem pha dem, iti tah le houin na hung kai dem, iti tah le Jesu Christa angsung na hin ve dem tia na kou le le a, na jui le le pa chu ei ngaidam jou taponte, na ti a le alungthim na suhnat ding ahi ti chu. Tunia hitia chu na gel am, Pathen lungsun a na hi kha ding ahi. Hijeh chun tuni hin nang mangcha a Pathen in na khosung hi, veng sung hi, houbung sung, na insung hi asemphat nom ahi. Nikit cross ijat ham khat hilai a hin natoh u chu. Pathen in tunia hi ka anga hung kilhan in na insung kasemphat ding ahi. Nang jal a na khosunga Pathen natong ijat ham khat hung kisemdoh ding ahi, tia nakou chu. Nang ngaichat. Hijeh a chu keiho jong ipi tile laiya kahung khah khelkhel u. Houbung jong ikibah loupiu chu la. Nati lou o. Pathen in, Pathen plan hi na koiman ahet thei lou chu. Houbung lamkai ho mangcha a Pathen in keiho mimol, michonse te kouva nangho toh kimuto chu. Pathen thilbol hilou ham ta. Hijeh chun tuni naote ho, hoitah in kigel uvin lang, na hinkho hi Pathen apeuvin na. Na thilbol setna jouse hi, na dalhah jou lou maithei u ahivangin, Pathen hatna soh in, na keng in sondoh in, na kal in setdoh in, Christan thahatna napeh ding ahi. Tuni hin, kei jong kapun aji behseh in, ajeh chu kei jong minu kahi na. Chate thu angailou a le anat dan kahet ahi, minu kahi. Chapang tamtah tah jong school chapang jong tamtah khamna thei bol jeh a, expel kabol jeh a, kalungthim ana na kakap ji chu. Abang le chapang ho hi atungtun u kachup a kakai bol a, hitia hi nabol ham kati a kakap ji chu chapang ho. Hijeh a chu tunia hi Pathen in lungchang thah, na lungchang anet anen, lhasam tah chu na Pathen in akaldoh a lungchang thah napeh nom ahi tuni lha hin. Ibonchauvin tuni lha hin hoitah in kigel utin. Michonpha ho kou a hung kahipoi, alungheina diuva michonse te kou a hung joh kahi tipa chu namu nom lou ham? Michonse penpen ngaidam Jesu Christa mu nanom lou ham tujan a hi naote ho? Kei vang Jesu Christa mu kanom e. Jesu Christa hin jot kanom e. Jesu Christa toh kikop khom ding kanom tai. Iti vai le, tujan a hin ikilhan diu. Bonchauvin la khat la sao te na. Ila sah jing lai uvin koi tabang. Kei jong Nicky Cruz tabang a chonse kahi, kahinkho hi. Lungset tah jong kahipoi, ngaidam tah jong kahipoi, ahivangin Christa ngailutna in eijui, eijui in. Tuni hin kei jong Nicky Cruz bangin kisemthah kanom e, iti uva le ama langa hin pot ding u taona kamanpeh diu ahi. Nadindoh a, nakipatdoh dinga hile, Nicky Cruz jong chu Pathen anga kilhan dinga chu Satan in ipi asei em, anu lima anga kichatna nei chu na. Nang jong nakal nahin son got a hile nakeng gih ding ahi. Satan in che hih in natia natuh tante ahivang Christa hatna sunga nakeng nahin sedoh ding katepna. Nei kou uvin kajai, nangma koma dingin na. Uvin kajai, nangma koma dingin. Nangma koma dingin. Tha neipe, neisot thei selin. Kathinsel masangin. Kathinsel masang. Pakai kahung e, tudang kom jot in, ti nom in lou ham naote ho. Pathen hatna sungin, hilai a hin kilhan in na. Kakisemthah nom e, kahatna kajou poi, tujan in Christa hatna sungin kakeng kahin set. Nadinna muna konin, natouna muna konin, toh in lang hilai a hin taona iman diu o. Ipi ham natu tanga chu, naloi nagol ve hin, nalungthim sunga Pathen Pathen in thu asei ahile, hung kilhan in, oi, malanga hung to ilou tao nei man diu. Nahin kahin jot e. Nahin kahin jot e. Thaneipi ding song ding sele. Naote ho, nadinna muna kon Satan molphouna ding le Pathen loupina ding le nakeng in sa na. Pathen in thahatna napeh diu ahi, Pathen thangvah in. Adang umna lai am? Pathen in nasem thah nom ahi, iti chan Pathen in nanung ajui lele hitam na. Kum tamtah Pathen in nanung ajui tai vai, nachonsetna chu nangailut teitei nalai diu. Ahilou nathi khel a thi Jesu Christa chu nasuh doh diu naote ho. Nanu napa in thina tah nasem a, nasopi na u nanao nanu tah nasem a, na Pakai Jesu Christa thina suhna jing nalai. Hallelujah. Pathen thangvah in. Lei le van chunga ding. Pakai, tinung nalai uva. Natouna muna kon hung dingdoh in, Pathen in thahatna napeh ding ahi, kalsonna napeh ding ahi. Pathen tahsanna in dingdoh in. Calvary a lungtha chu. Amen. Adang umna lai am, mi khat le ni dingin phaina hung tin, jou dingin taona man tin. Pathen in nangailui. Natouna muna kon in Pathen in nangailui tia a-o nasah lou ham, Niki Kuzo chu Niki, Pathen in nangailui. Tuni naote ho, Pathen in nangailui. Pathen ngailut nahi o. Nakipom lou. Pakai kahung e. Tu dang kom jo ding. Thisan chu nei sop thei se. Calvary a lungtha chu. Amen. Pathen thangvah in tunin naote hon hoitah in ngai ven lang, Niki Kuzo chu na tao ding dan ahe lou o. Atao thei poi, Pakai nang koi nahi kahe poi, ahivang in hiche pa hin Niki Pathen in nangailui ati. Hepa, atah ahile nei panpi in ati le Pathen in akoi hi chu o, Pathen in lungchang thah ape, tuni naote ho jong tao ding dan jong nahe lou mai thei. Hepa, tuni hin kahina bang bang nangma kom kahin son e Pa, tao ding dan jong kahe poi, jong le nei ngailut in ti le nang Pathen koma kilhan u te, oi, boncha uvin tao u te. Chujou teng le aphat chan le ken kahin sem thei, boncha uvin tin so tin tao u te. Hallelujah, hallelujah, hiche kikhel thei deilou pa, nang ka Pa, ka Pa. Hallelujah, nachate taona nasang jin o, namin loupi kahin thangvah e, Pa, nachate. Hilai a kachate ho, kanaote ho hi Pakai, semthah kangaicha e. Napanpina kangaicha e, tia nangma angsunga kahin pe lou hi Pa. O Jesu, tuni hin van khopi pa na ding Pa. Tao ji helou, Pa, thum ji jong helou. Chonse ahiuva kihen uva, malam ahin son u jong hin Pakai galjona hi jeh in namin theng kathangvah e. Tuni Jesu, nangailut e Pakai. Hepa, loupi tah Nangma nahung kichoisah jing o. Hallelujah, namin theng kathangvah e. Pakai, tuni hin o, mibon te, kangainu a, o, mi chonse te kigel a, hilai a kanaote ho, nangma angsunga hin bel jou jing o Pa. O Pakai, Satan in chu o, kichatna, kichatna hin pen te, kisemphat le, kisemphat le. Hijongle o Jesu, tujan hin Pakai, kanaote ho hi o, thahatna pen, tunia hin o, nangma kisemphat uva, na angsunga hin bel jouse lhagao theng in houpi in lang, na thilbol theina khut in thum in lang. Pakai, tujan hin loupi tah in nangma. Nangin naboncha cross in nakhenbeh lai, nei ngaidam tai, tia nangaidam tai. Lhagao theng in nangman nahitou in, nangman. Alopi pen, hallelujah, jing ka Pathen Hepa. Hichan lom lom a nei ngailut uva Hepa. Tujan a jong na ngailutna thu avel a nei hetsah jeh in. Hallelujah, na min loupi thangvahna koma kipa thu kahin sei. O Hepa, michonse kahi ve, hilai a hung kilhan jouse na ngaidamna, na tohkhahna, na Lhagao Theng huhpina ngaicha a, na angsunga hin bel jouse hi Jesu, tujan phat in tutu hin nangma thilbol theina khut in tohkhah in lang. Hepa, nangma loupi tah in nahinkho uva kichoisang in tin nakoma katao e. O Pa, naote ho hi kavet jing teng le kapot a kalungset mama jeh bol theina kanei poi, Hepa. Kei michonse pon a Lhagao Theng khut a kamu a hi banga kalhai dan le, O Jesu, Lalpa, ichan gei a na ngailut ding hitam, Hepa. Lungset tah in Satan thilbol theina ho jouse nang jou thei ding tujan in thahatna hin pen tin nakoma katao e. Amaho a kona khosunga kikhelna hung um ding hi Hepa, kangah nalou ve. Nangin jong kum hiti chan in nana ngai tai Hepa, tunin o kachate ho jouse Satan khut a kona nei chuhdoh peh jing in, hallelujah, na min theng kathangvah ahi. Hepa, lungset tah in, o Papa, na jong nangin umpi jing, tujan jong Pakai, nangma bon jing a, nangman amang lam lam uva jong na ngailutna thu nahil jom peh a, nahetsah jom peh a. Hitia chu Hepa, chonsetna ho nangin na ngaidam tai. Athina thisan a na lhatdoh sa nachate tah ahitauve ti ahet uva lungmonna nei theina dingin Lhagao Theng in nangman umpi in tin nakoma katao ahi. Tujan a kilhan theilou lai ho jong O Pa, lungset tah in Lhagao Theng in nangman natoh in. O, jani kadei nalai uve Pa, chusunga hi nangma houpina chana kabonchauva. Khosung semhoitu, gamsung semphatu, houbung sung thadintu hithei ding, khangdong hoitah cheh hithei nadiuvin Pakai, nangma nahin toh in tin nakoma kadao ahi. Kachonsetnau ngaidam in, kathumna nasah jeh in kipa thu seiyin, hatchungnung Pakai Jesu min in kadao ahi. Amen. Pathen in phattheina boh hen lang, natouna mun cheh uva che tau. Hiche kikhop kichai ding jongle na, prayer session um nalai ding ahin, Pathen in athu isei nau chan cheh uva phatthei boh peh tahen.